Hello sathi khan, Isor laga morom aro salam dangor apni khan sob ke janai di ase. Aji ami khan sob ke etu Isor kotha choto ekta kobole mon to ami 1 Corinthians chapter 9 verses 24 aro 27 inika majoti etu kotha olop kobo mon ase. Etu Apostle Paul para Corinthian manu khan ke likhia laga, aru ajikali etu ami khan laga Nagaland context aru North East, ajikali dunia context te hoile bi ekdam papi dunia ekta te, temptation bishi thaka laga ekta te, kenika para Christian life thakibo? How to live a true Christian life in a world full of temptations? Temptation bishi thaka te etu laga kobole mon ase. Poila Corinthian society tu bi enekai thakishe koi. Paul laga time te tai likhia tu hoile tu Corinthian society tu bishi papi society thakishe, bishi problem thakishe, tai khan bi etu poila etu manu Farrar koina dangor historian ekta para tu koi thakishe, "Corinth is the Vanity Fair of the ancient world," koina. Etu ekdam pap, wickedness, pap kam kura laga enika bishi thakishe koi. Etu para Greek laga kotha te hoile tu Corinthia Zestai koina ekta kotha koi thakishe. Corinthia Zestai matlab tu ekdam bia life thaka laga, bishi papi life thaka laga. Etu Greek writer ekta Elian koina tai para koi thakishe. Ketia drama te hoile bi Corinthian manu nishina acting kuri bishi noha olabo lage. Modu khai kena noha kurina olop rendi baji kuri kena immorality, drunkenness, violent, jhagara kuri enika sob thaki kena he drama te bi Corinthian manu kurishe koile to etu kuri thakishe. Corinthia Zestai koi. Aro ekta problem tu hoile tu Corinth laga thik matha opor te etu mountain top te etu Acrocorinth koi, tate Temple of Aphrodite, etu goddess of love, love laga goddess laga temple thakishe. Aro tate temple te hoile tu prostitutes khan komti para hoile bi 1000 priestesses koi, priest ase koi maiki khan etu 1000 etu tai khan maiki khan priest, pastor kura nishina thake. Aro tai khan tu hoile tu Isor laga temple karne etu tai khan laga bhagwan karne etu kamabole Corinth laga town te hodai sam pale nami koi. Aro enika hoina tai khan rendi baji kam kuri kena etu kamai kena temple te etu poisa tu di thakishe. Etu para Greek manu para tu koi thakishe, "It is not every man who can afford a journey to Corinth." Corinth jabole tu sob manu para tu etu poisa para, taka para afford kuribo naparibo de koina etu thakishe. Etu opor te etu Greek historian etu Tacitus para bi koi thakishe, etu first war laga ship, etu battleship khan triremes koi, etu tu hoile tu Corinth te banaishe. Etu para Corinth tu bishi important city, aro Romans manu khan etu dunia conquer kuri kurina ja time te tai khan first tu Corinth target kurishe. Kile mane Corinth tu mihin kuri dishe koile tu Greece easily capture kuribo pare. Greece tu bishi powerful thakishe. Etu para Corinth tu tai khan capture kurishe. Etu poila Roman general 146 BC te ase, etu Lucius Mummius para capture kuri kena ekdam mihin kuri di kena pura cholai dishe. Enika kurina Greece ke support kuria poisa taka sob tu etu khatam kuri dishe. Corinth tu bishi strategic jaga thakishe. Piche te 100 sal piche te Julius Caesar emperor ahishe Rome laga, aro tai business tu dangor expand kuribole mon thakishe. Tai dunia tu ekta ekta kurina capture kurina ja time te army khan laga tanka support kuribole nimite economic power lage. Etu karne tai aro Corinth tu rebuild kurishe. Aro etu para tai 46 BC te Corinth tu aro dangor city banai kena tate para bishi income aro revenue generate kuri thakishe koi. Piche te etu Corinth tu etu capital Achaia region kurina etu province of Achaia koi Bible te, etu region te tai capital thakishe. Etu jaga te Apostle Paul para bi bishi bar visit kurishe. Etu khan tu Romans, Jews, Phoenician, Phrygians, enika manu alag alag jat sob mix thakishe. Aru Paul yate visit kurina etu jaga te Aquila aru Priscilla laga ghor te 18 months thakishe. Piche te tai aru dui bar Corinto aro tai visit kuri kena yate bishi ministry kam kuri thakishe. Etu para tai etu Corinth te pap kam kura tu dikhi kena Corinth manu khan ke tu life tu Christian life kinika thakibo etu koi thakishe. Aji bi moi etu kobo mon, ami khan Corinthian society te nishina aji ami khan bi pap dunia te thaki ase. Temptation bishi ase ami khan laga society te. Ami khan laga jaga, bosti te, town te temptation bishi ase. Etu para ami khan etu temptation para polai kena thaki bole etu bishi important. Joseph to Potiphar laga maiki para temptation dia time te Joseph karne khali ekta upai to tai pola bole hi lagise. Eve to hoile to Eden Garden te ki karne tai Satan ke dikhi kena pola nai. Nopolai kena tai dialogue mari thakishe, etu para tai pap kam kurishe. Aji bi ami khan nopolaile nohobo. Etu para sobse important to hoile to Christian life te run fast, speed polabi koi. Ami khan ajikali bishi lazy manu khan ase. Olop okra mokra nishina slow ase. Ami khan laga body tu bishi lazy ase. Enika kurina ami khan Christian life tu bishi dull, bishi boring life thake. Ami khan Christian life te ekdam lazy manu khan tu aste tu dunia te leisurely loiter around kuri thakile tu pap te giri thakibo. Ami khan etu David nishina thake. David tu hoile tu manu khan sob war te jai kena larai kuri thakishe, tai khan nation karne. Tai tu aram para relax kurina enika hawa khai na leisurely birai thaki na ek din ki hoishe tai Bathsheba log paishe, tai gosol kura dikhishe, temptation te girishe, murder case, manu tai mota bi morai dishe, tai kiman pap kurishe etu piche te. Ami khan etu dunia te asti para Christian life to lahe lahe jai thakile to ketia bi true Christian life thakibo naparibo. Corinth osor te Isthmian Games kurina ajikali Olympic khile nishina games khili thakishe. Aru etu Isthmian Games te hoile to sobse important event to hoile to running race thakishe koi poila time te. Etu running race to dikhi kena Apostle Paul to inspire hoina Christian khan ke polabi. Etu running race te manu polai nishina apuni khan bi polabi. Idle thakibole, alchi thakibole laga time nai. Noah laga life te saile Noah tu 120 years nao banai thakishe. Ek din bi rest kura nai. Phujor para rati tak tai kam kuri thake. Ami olop age te Noah laga film sai thakishe. Etu film te hoile tu tai la bacha ekta para ek din question kurishe, "Baba, apuni tu kile iman speed etu nao tu banai?" Time nai, ami khan Noah para jawab dishe. Isor to ami khan etu bana complete hoai rukhi ase. Aji bi ami khan time nai. Aram kuri kena time philai thaki bole laga etu time nohoi. Etu zamana tu hoile tu jaldi speed. Kile mani Isor laga second coming tu bishi osor hua ase, ami khan polabo lage. Etu para Apostle Paul para etu 1 Corinthians chapter 9 verse 26 te koi thakishe, "Therefore I run." Etu para ami polai ase. Moi asti najai. Sathi bhai khan, apuni Christian life tu pola laga Christian ase na lahi lahi ini homai thaka laga, alchi kurna boha laga Christian ase? Polabo lage. Christian life tu running race ase. Second point tu etu ase, polabi hoilebi goal, target ekta thaki na polabi. Andas para polai thakile nohobo. Ami khan goal nathaka manu, ekta aim, nohoilebi God's calling, Isor para kot te mati ase, etu najania manu ekta tu ini hawa kot pali mari tate pali jai. Jahaz hoilebi etu driver nathaka nishina, nohoile rudderless ship koi, hawa tania laga, kapra nathaka laga nishina, football match, goal post nathaki na khilia nishina, etu endless hoi jabo, kot te bhal lage ami khan tate rukhi jabo. Alice in Wonderland te etu Alice tu ekta time te junction ekta te log paise, aru tai billi ekta log pai na billi ke hudise, "Oh billi, moi etu junction log paise, moi kuntu rasta te jabo?" Billi para koise, "Alice, apuni kot jabo mon ase?" Aru Alice para koise, "Moi najane, moi kot jai ase, moi bi najane." Etu para billi para jawab dise, "Apuni nijor kot jai ase najane koile to kuntu rasta jaile bi eku nohoi, eni ekta jaga to pungji jabo, ja jabi." Ami khan kot jai ase najane, bishi manu Christian life to Isor para kot te apuni ke mati ase, God's will ki ase, God's calling ki ase, tai laga calling hisab pra hi jani kena ami khan goal setting aro planning lage, life to plan kurna jabo lage. Apostle Paul para tu etu para koi thakishe, "Therefore I run thus, not with uncertainty." Ekta goal nathake na, nohoile bi purpose nathake na moi eni ja tu nohoi. Rick Warren para likhia nishina, The Purpose Driven Life. Ami khan la life to purpose ekta thake na jai thakibo lage. Aro Paul karne tu tai laga purpose in plan of life tu tai bishi bar koi thakishe, etu same chapter, etu First Corinthians chapter 9 te koi thakishe, tai verse 19 to 22 te bi, tai tu etu char bar tai mention kuri thakishe, tai laga goal, tai laga purpose tu tai paria tak manu ke tani kena Isor logote anibo, atma bachabole etu purpose thakishe. Aji apuni laga purpose ki ase? Etu bishi important ase. Corinth osor te etu Isthmian Games, etu Olympic khelia te running race te kon champion hoi, tai tu hoile tu tai wreath ekta pai thakishe koi. Matha te etu crown ekta te, etu pine leaves, pine tree laga patta para bana laga. Etu pai kena tu etu olop din piche te tu etu sukhi jai, bia hoina philai jai. Etu ekta nam chutu ekta karne bi tai khan bishi kosto kurina ekdam etu competition te jai thakishe. Paul para koa tu, ami khan tu hoile tu ami khan laga prize tu Isor para dibole tu eternal prize. Hodai heaven te ketia bi bia nohobole laga prize di ase. Hoile tu manu patta ekta laga crown karne bi iman chuchi kena struggle kurile tu ami khan tu hoile tu ki karne etu para bishi discipline kurina kile koshish nokoribo? Etu para ami khan tu bishi koshish kuri kena Christian life tu hodai agi ja laga life thakibo lage. Tu bishi important ase. Running race jitibo nimite etu runners khan tu ketia bi kapra mosto nalagai. Juta dangor nalagai, saman bishi nobukhe. Mobile phone etu kisim kisim nobukhe. Tai khan simple, light, sneaker, juta halka, ekdam body fit rakhe. Etu nishina ami khan Christian life te dhon pati bishi ase, etu business, etu kam overload thakishe koile tu ami khan ketia bi Christian life tu agi jabo naparibo. Etu para Christian life tu simple life thakibi koi. Simple living koishe koile tu bishi complicated nohoi. Ifale ifale bishi mixture nohoi na simple, ekta simple track mind. Isor logote jani kena ami khan contented life thakibole. Etu lamba chora explanation ase, to sir time te discuss kuribo. Ami last time etu Mopungchuket bosti phale ek bar birai kena jaise, eni bosti khan sabo kena. Bishi bhal lagya tu etu taikhan laga village gate te signboard dangor likhise, aru etu moi laga favorite American poet Robert Frost para likhia laga poem para ola laga ase. Iman dangor billboards te, "The forest is dark, deep and lovely, but I have miles to go before I sleep. I have miles to go before I sleep." Etu jungle tu bishi andhera, sundor, bishi attractive ase, hoile bi moi nohoma age te moi miles and miles jabole ase. Moi yate rukhibole nalage koa laga. Etu dunia tu bishi attractive ase. Hoile bi ami khan etu dunia te hodai thakibole nohoi, ami khan heaven jai ase, Isor laga calling ekta te jai ase, aru etu calling te ami khan jabo lage. Etu para ami khan Christian life tu goal ekta thaki kena, target thaki kena, ami khan bhula nai koile tu, ifale ifale attraction bishi thakibo, etu attraction te ami khan giri jabo, aru chap chap settle kuribole hi mon hoi jabo. Bhula bi, ekko bi worldly attraction para apuni ke natanibo. Temptation kiman strong hoile bi apuni giribole chance bishi komti ase. Kile mani bhulai ase. Asti bera manu tu sob para attract hobo. Manu sabji mitha pakai thakile bi etu gunda para bi attract hobo. Ifale manu sundur smart chokra ekta, chokri ekta log paile bi attract hobole chance. Ifale poisa pilai kena, ifale manu business kura laga para attract hobole, bhulai thakile tu attraction tu bishi less ase. Etu para Christian life tu running race nishina bhulabi koi. Third point tu hoile tu bhulaile bi etu discipline para bhulabo lage. Ekta discipline nathakile eku kam nai. Isthmian Games te athletes, sportsmen khan tu bishi discipline thakishe koi. Tai khan la freedom tu ase hoile bi nijor freedom tu nuchulai kena restricted life, ekdam controlled life thakishe. Tai khan ketia humabo, kiman bhat khabo, kiman deri, ketia time te exercise kuribo, etu sob tu tai khan Alchi lage enika feelings para ja nai. Determination para jaise, discipline para jaise. Discipline manu ekta toh hoile toh tai humabole mon time te nohumai. Ki time te humabo lage etu laga time hisab kurina routine te humai. Lamba humabo mon hoile bi bisna para tai joldi uthe. Tai khabole mon hua khan bi sob nakhai, control kore. Khabo mon nohoile bi khai. Etu para tai, tai laga body para tai ke ki koi tai etu kotha namane. Tai hi tai laga body ke control kore na, discipline kore na rakhe. Verse 25 te Paul para koi thakishe, etu tate, "Everyone who competes in the games goes into strict training." Competes, competition koa etu toh hoile toh Greek kotha te tai agonizomai enia koi thakishe. Agonizomai matlab tu tate para English word agony, agonize, no? Bishi dukh pai kena struggle kurina training lua laga. Aru training lua tu ki ase koile, nijor laga body tu temper kuribole. Tao chakku bana time te ekdam jui te cholai cholai na temper bhal hoise koile tao bhal hoi jai. Etu nishina ami khan body tu train up kurina thik para temper banabo, thik para tone up kuribo, thik train up kurina etu Isor laga calling te tai logote polabo lage. Fourth point tu etu ase, polaile bi jitibo lage. Kiman polaile bi, kiman target thakina polaile bi nijitile tu eku kam nai. Aru jitia laga matlab tu hoile tu manu sob ke girai di kena apuni first hobo etu nohoi. Jitia laga matlab tu hoile tu apuni goal, finishing line tu punchibole lage. Adha rasta te drop out nohobo lage. Verse 24 te Paul koi thakishe, "Run in such a way that you may obtain it, you may win it." Win as a runner. Polabi end line to, finishing line to punchibi, rosi to jai kena punchibi. Etu punchibo nimiti, champion hobo nimiti to bhal kam khan bi kunuba to phelabole lage. All the good things are not beneficial koi. Bhal bhal cheez prai manu ke girai di. Bia cheez khan tu etu horn, sing ulai kena pap ase koina Saitan tu jani jani kena ahe, ami khan etu tu avoid kore. Hoile bi bhal cheez bishi ase etu dunia te. Aru etu bhal khan tu sob tu loi thakile tu ami khan tu overload kurina Christian life thakibo naparibo. Facility bhal sob tu nojolai. Apuni laga right aru privilege sob tu loi thakile tu ketia bi Christian life thakibo naparibo. Etu para kiman bhal cheez khan, kiman plenty thakile bi discipline life thakibo lage. Kha lua bishi ase koina iman khabo etu nohoi tu. Nijor kiman lage iman hi khabo lage. Iman poisa bishi ase koina tamatam spend kurina enjoy kuribo ni nohoi. Kiman lage basic necessity hi lage, etu hi ase. Etu para discipline life, etu ke walking the narrow way, chotu rasta te jai ase, enia koi. Aru Paul para koi thakishe, tate tai verse 27 te, "No, I beat my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified." Nijor bi preach kuri thakina prize tu napaile tu ki hobo? Etu pabo nimiti tai, "I beat my body, I discipline my body." Kunuba verse, Bible version tu koi, "I buffet my body." Greek kotha te hoile tu nijor para nijor ke marishe, nohole discipline kurishe, koa tu hoile tu Greek te hupopiazo koi. Hupopiazo matlab tu hoile tu moi nijor para nijor ke boxing ekta, boxer ekta para nishina mara nishina, hawa te mara nohoina moi nijor para soku te, moi laga chuku te boxing ekta mari dishe, punch marishe, moi andhera, blackout hoishe, enia koi. Etu enika kurina moi nijor ke control kore. Wild elephant ekta control kurina, domesticate kurina kam kuribo dia nishina. Moi nijor laga wild body, discipline nathaka laga body tu moi control kurina Christian banai, Jesus laga slave banai, etu koi ase. Ekta kisa hobo, etu meaning bujibo nimite. Ekbar duita chokra jhagara kurise, ekta toh bishi mosto dangor, ekta toh ekdam patla. Mosto wala para patla wala ke uthai kena eni philai di. Mar khai thaki ase. Philai dibo, wapas ahibo, philai dibo, wapas ahibo. Ekbar tai moka paise, ekta chance pa di tai soku di ekta boxing mar dise. Etu mosto takot manu toh sob blind hoi jaise, andha hoi jaise, tai ekdam aro jhagara fight kuribo napara hoise, marpit kuribo napare na tai harise etu din te. Ami khan tai ke hudise, Apuni iman gao dangor lamba hoina kinika bacha ekta laga hat para mar khaise? Tai koise, "Moi laga choku te tai marisile, moi sob dunia tu andhera hoise, khali star he dikhise," koi. Etu nishina Paul para koa tu nijor para, nijor ke marile choku te apuni bi moila jaile nohoile bi marise koile ekdom blind hoi jabo, helpless hoi jai. To etu body control kurile bishi easy ase. Etu ekta meaning ase. Another meaning of hitting the eyes, maria tu hoile tu ami khan andhera, andha manu, blind hoise koile concentration tu bishi bhal. To etu dunia te sundur sundur cheez, attractive cheez sob para blind hoi jaise koile, nidikhise koile ami khan Isor logote focus hobo, aru ami khan laga Christian life tu speed para pulabo paribo. Etu para enika blind kurina moi nijor, "I make it my slave," koi, dolo kegyo enia koi. Moi nijor enika dolo gokyo, enika nijor para nijor ke slave banai kena enika moi laga body tu moi control kuri loi. Etu para asli true Christian manu ekta tu apni laga body, apni laga gao para ki koi, apni etu namane. Apni laga gao para ki khabo mon ase, etu nikhelai. Apni laga gao para ketia homabole mon, kiman deri homabo mon, etu laga kotha namane. Hoile bi apni para hi apni laga gao ke command kurina, "Etu pap kam nokoribi. Homabole time hoise," iman whole night khara kurina mobile kheli nathakibo lage. Nohoile bi bisna te hodai nathakina uthibo lage. Etu te apni laga body control te apni media, WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter khan, nohoile bi K drama, C drama, J drama, video games khele, Korean movie khan kisim kisim sai, leisure, hobby, pleasure time, friendship na, nohoile bi kha lua, addiction khan, etu khan kiman control kuribo pare? Apuni command kuri na etu control rakhibo para nai koile Christian life te apuni hari jabo. Etu body tu bishi important ase. Christian life tu hawa te nathake de. Etu dunia te thaka tak tu Christian life tu etu body tu para thake, etu bishi important ase. Etu para disqualified nohobo nimite, adokimos koi. Etu ke disapprove koi. Matlab apuni ki reject kuribole nohoi Isor para. Acceptance aru approval tu alag ase de. Isor para accept kuribo, hoile bi approve nokuribo pare. Kotha kotha, baba ama khan para bacha tu noha kam kuri thakile, tai ke tu accept kuri, nijor bacha ase to, kiman bia kam kurile bi, mudu khai, drugs khaile bi, nijor bacha ase, philabole nohoi, accept tu kuri loi. Hoile bi tai laga pap kam tu approve nokuri. Etu nishina Isor bi ami khan ke accept kurile bi, ami khan laga kam tu approve kura nai koile ami khan tu crown, etu prize tu napabo to. Etu para ami khan laga earthly behavior tu bishi important ase. Sathi bhai khan, Christian life tu running race ase. Apuni pulabole mon hobi nohobi, running race te khara hoise, asti para time pass jabo napare. Christian life tu discipline life para thakibo lage. Apuni kot ja ase, God's calling aru know your goal. Goal jani kena jabi, plan kuribi, aru goal tu hoile tu Isor laga kam te partaker of God's mission. Isor laga kam te ami khan bi ekta tu part lobole etu hobo lage. Atma hari kena thaka kiman anibo pare Isor logote, etu goal, target, mission oriented life thakibo lage. Aru etu kam kuribole discipline aru tone up, season your body, temperate kuribi, thik temper banabi. Aru bhal bhal cheez kiman thakile bi restrain kuribi, nijor control kuribi, self control lage. Rights, privileges, freedom kiman thakile bi nijor kiman lage iman hi loi kena control rakhibi. Aru apostle para koa laga etu 1 Corinthians chapter 9 verse 26, 27 te koa nishina, "Therefore I run thus, not with uncertainty. I fight thus, not as one who beats the air, but I discipline my body and bring it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified." Etu yaad rakhibi dei. God bless each and every one of you. Apuni khan Dimapur te ahise koile to, free time thakise koile, Sunday te 10 baji adha, 10:30 te Dimapur Christian Fellowship te ahile ami ke log pabo, eke logote worship koribo. God bless each and every one of you. Amen.